Паттӑрсен ячӗсене кадетсем те асра тытаҫҫӗ. Ҫак юхӑм Чӑваш Енре анлӑ сарӑлнӑ. Пирӗн республикӑра 208 кадет класӗ. Ҫулсеренех асӑннӑ юхӑмра тӑракансем кадет баллисем йӗркелеҫҫӗ. Чи пултаруллисем вара Шупашкарта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал Георгий балне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. День Победы красно бывает. Вӑрӑм кӗпе тӑхӑннӑ илӗртӳллӗ хӗрсем тата кадет тумӗллӗ яштака каччӑсем илемлӗ кӗвӗпе килӗшӳллӗн ҫаврӑннине пӑхсан авалхи бала лекнинех туйӑнать. Кашни хускану вырӑнлӑ вӗсен. Ҫамрӑксем хумханаҫҫӗ пулин те шалти туйӑмсене ҫын умне кӑлармаҫҫӗ. Кадетсем, хитре платьесем, хитре костюмсем, камӑн унта значоксем пур, камӑн медальсем ҫакса килнӗ вӗсем. Паянхи куна хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарасшӑн ҫынсене, ашшӗ-амӑшсене, судейский коллегине, ҫавнашкалах юлташсене савӑнтарасшӑн. Илес пулсассӑн вӗт питӗ вӑйлӑ вӑл пулӑм. Вӗсем ташлама пӗлеҫ, паянхи куна кӗлеткисене тытма пӗлеҫ. Вӗсен культура урӑхла, урӑх шайра, ҫӳлтерех шайра и хӑйсен кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклесе пирӗн тӑван ҫӗршывра Раҫҫей Федерацийӗнче чӑн-чӑн вӑйлӑ, маттур, пултаруллӑ Раҫҫей Федераци граждан пулса, патриот пулса ҫӗршыва сыхлама пулакан ҫынсем тесе калаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра кадетсен юхӑмӗ вӑй илсе пынине палӑртрӗ. Яштака кӗлеткеллӗ ҫамрӑксемшӗн Георгий балӗ уяв кӑна мар, вӗсемшӗн ку хӑйне евӗр ӑмӑрту та. Сехечӗ-сехечӗпе туптанӑ хусканусене тӳресем ҫирӗп сӑнаҫҫӗ. Пусть вальс развивается мощно, легко и красиво. Кӑҫалхи кадетсен Георгий балӗ Шупашкарти 41-мӗш шкулта вӗренекен Диана Александрован пурнӑҫӗнче те нумайлӑха асра юлӗ. Пике кӑҫал Севастопольте иртнӗ Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑннӑ. Ҫакӑншӑн тата ытти ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерствин медалӗпе чысларӗҫ. Кун пек парнеленӗшӗн питӗ чун савӑнать. Пирӗн тӑванӗсем те, пускилӗсем те, юлташӗсем те пурте хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫакӑн пек маттур та пултаруллӑ хӗре пирӗн ҫемьере пулнӑшӑн, хӑйӗн ӑс-тӑнӗпе, хӑйӗн пултарулӑхӗпе вӗренсе пынӑшӑн эпир савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Сӑмах май, Георгий балӗ пирӗн республикӑра 2007-мӗш ҫултан ирттерме пуҫланӑ. Кашни ҫул Чӑваш Енри 200 ытла ача ҫак паллӑ та хаваслӑ пулӑма пуҫтарӑнать. Кӑҫал уява 9-мӗш-11-мӗш классенче вӗренекен 18 бал ансамблӗ хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.